Og daginn, langt síðan, síðast. Þessum er löngu komið tími til að taka eitt stykki í vlogg. Og við erum hérna, hún reyndir að stinga mig af hérna. Það er bara hingað. Hingað? Ég er á Táslanum, sko. Jæja, challenge accepted. Já, maður er nöttari. Ég er mikil barefoot aðdáandi því að varum að keppi í gær og lappirnar eru svona þrútnar og þannig að stundum finnst mér bara gott að sleppa þér fyrir skó. En ég vissi ekki að við erum að fara á svona steina, en svona víst lífið, það er oft óvissa. En við förum, það er enn land sem við fórum síðast, við förum stundum í göngutúr á Mónala. Nú getur þetta verið undir kvöldtursta, hjúlisla, göngutúrs og beauty rútina. Það eru svona, beauty bloggari, eða þú veist svona, hvað kallar maður svona snyrtivöru bloggari eins og þú er stundum, skilur? Ég veit það ekki, beauty bloggari? Beauty bloggari, það er kannski henda mér það, gæti verið eitthvað, nei. Hvað er á hýra? Borða, gera eitthvað produktiv. Viltu segja eitthvað orðin ég kveðið á mig til ég fyrir næsta ári það? Nei. Boring, hilla. Jæja, næ, en einhverjum sinna. Hvað er á að gera? Vinna. Hvað, en erum við farið, erum ekki að farið við fjármálum? Jú, við kenna þær að pening. Æ, hvað erum við að fara að gera í nóm? Hringin í því kom jörðina, það ekki? Og er henni sko. Fara núna að panta til Kalifornía, ætlum að fara til San Francisco, keyra niður til LA, fara síðan til Hawaii, Honolulu, mega peppaður. Síðan ætlum við, ef fjárhagur leyfir, að fara til Ástralíu í tvær vikur, fara síðan heim gegnum Abu Dhabi, London, Reykjavík. Og þetta verður allt svona sem má taka mánu, en það fer svona allt eftir fjárhagi og við erum að fara yfir það núna, þannig að sjöum við þess. Skál. Það var að spila brikka hérna. Það er hægt reyngu núna. Það er brikka. Andrei, hvað er að tala um hérna? Það finnst ég, Ég vil byrja, var personal blogger nú? Já. Okay. Say something funny to the camera so we make content, you know? Should I say something funny? Það er ekki að setja ykkur á Vicky. Bruce Paul er skefið það. Insane. I'm here with Andre. What was your last name? Ford. Ford. With Andre Ford. He probably has a Ford as well, I don't know. No. Okay, tell me, what car do you drive? What is this good for? Nothing, it just puts him in a lot of pain. Yeah, which is just gives him pain, and I think this is just mental, all these things. You're supposed to ask me what's your favorite life rule that Becky has come up with. Yeah. Uppáhalds lífsregla mín, Becky, er númer 108 að heimsækja ömmu sinni og afa. Hún er rock solid. Did it hurt? Já, þetta var bara frekar vond, sko. Slakur og nóða og lifa og... Slakur og nóða og lifa. Yeah, that's all the Icelandic I know for 3 months now, two. And I think it's pretty good. You're doing quite well on this personal life. Thank you. Skipta in tvei marku. Skipta tvei marku, já. What? Ég veit ekki. Is this a new tradition, Igor? Huh? Put cream on your thighs? Yeah, that's a... Croatian thing or something. I'm waiting for Britain to live that. Unnum ég ætti. Má ég sjá þetta? Þetta var í kóra eitthvað núna? Já, ég ætla bara í kóra sko, það er lengur á hundan. Cake, Er í kóri þessu? Já, er í kóri. Það er að taka mynd, eða? Er það mynd að taka? Já, má ég sjá. Ég er að fitta þessu nátt. Taktu double front bicep hósuna?
Ja, hann er að tala saman. Það er að ég er svona, ég er bara þrítur. Þú er bara þrítur og þú er svona. Ég er svona. Ert þú ekki komið smá svona? Þú borðar ekki glúten, var það ekki? Nei, bara ekki glúten. Glúten frí. Það eitthvað að það? Ný! Við erum störa fastur í liðinni í vlogginu að ég kem heim og þessi er búin að elda. Við erum að tala hérna að grænkál, spínat, epli, avokadó, sætar, paprika, tófú, allir sáttir. Viltu segja eitthvað? Nei. Góðan daginn. Nú erum við mætt daginn eftir. Ég mætti núna í sóli. Bara í kólterapi. Annað leikur í tvöndum og ég er stífur, þannig að gott að fá kuldan og undir einhverja öndunaræðingar og ísbað og bara þannig að bara geti ekki betra sýn ykkur eitthvað þau. Þetta var mjög gaman. Það var svona byrjunum námskeiðinu. Námskeiðið er í allan júlí. Þannig að þú veist, á þriðjudagsmorgnum og fimmtudagsmorgnum klukkan 7:30, þannig að þetta verður challenge, þetta verður gaman og ég er mjög peppaður. Nú erum við komin á þriðja daginn sem ég er að vloga, sem sagt þriðji dagurinn inn í þessu vlogi. Mig langar til að segja ykkur frá, ég oft spurður hvað bætiefni ég tek og hvað er vítamíntek, þannig ég ætla að fara yfir svona nokkur mín svona daglegu bætiefni sem ég tek oft. Í fyrsta lagi, þú þarft ekki bætiefni lífið til þess að lifa bara vel. Það felst kannski svolítið í orðinu að þetta er eitthvað bætiefni, eitthvað sem bæti við fæðina. Og þetta er eitthvað sem getur kannski, svona er 1% sem getur kannski látið þig líða ennþá betur eða látið þig ná ennþá meira árangri. Öðru lagi, að þá er ég styrktur að ná, langar bara láta ykkur vita því. Byrja að tala B12-vítamín. Það koma með bara svona nokkra setningar hvert og eitt. B12-vítamín, þetta er mikilvægt fyrir þá sem borða ekki kjöt eða mjólkvöru því að B12-vítamín er sprautað inn í dýr og það hefur að semst vöntun á B12-líkamanum hefur áhrif á líðan og er tengt við einhverja sjúkdóma í framtíðinni þannig að það þarf að vera með ákveðið magn af B12 í líkamanum. Þannig að ég tek þetta daglega. Vítamín D, ég tek það út af því að semst, það svipa með B12-vítamín að við þurfum D-vítamín í líkamanum því að vöntun á D-vítamín í líkamanum hefur tengslu alls konar kvilla í framtíðinni. Þannig að sérstaklega sem við búum á norðlægum slóðum og sérstaklega Íslandi, það sem sérstaklega hvernig þetta sumar er búið að vera, að þá verðum við að taka inn D-vítamín útum við fáum það ekki úr sólunni. Green Firefoods, algjör unaður, ég bæti svo alltaf í smoothie minn og þetta er með fárlega mikið af grænni fæði og græn fæða er eitthvað sem bara er hollast fyrir okkur að fá. Ég meina að við getum talað aðeins upp hérna, það er spirulína, þannig að crazy grass, spínat, það er rauðrófur, chlorella, ginseng, makka, það er endalaust að góðu stöffi í þessu. Ég tekið oft sem spirulína er bara í töfluformi og þetta er unni gott í spirulína, það er sagt að það þannig bætir úttalt, er complete protein, maður er engin fæða með meiri hlutvarslega jafnmikið protein per gram. Magnesium, þetta tek ég eftir kvöldmatt fyrir svefn, því að þetta magnesium er vöðvaslagandi og hefur góð áhrif því á endurheimt og hefur líka góð áhrif á svefn. Makka, eins og segja, ég tek það fyrir aukna orku, síðan hefur þetta sýnt að þetta hefur góð áhrif á einbeitingu, síðan hefur þetta sýnt að þetta hefur góð áhrif á kynhvöld. Ég tek fenugrík. Fenugrík er jurt sem hefur góð áhrif á testosterónið, hefur áhrif á vöðvastyrk og svona weightlifting power output, ég kann ekki alveg að nefna það á íslensku. Síðan tek ég gerla, þú veist, ég tek gerla og aðalega gerla sem ég er búin að vinna með probiotic 25-10 billion. Það hef ég líka verið að vinna með öðruvísi í gerla því að gerlar hjálpa að styðja við magaflóruna og magaflóran hefur tengsl við, eða magaflóran er bara ógeðslega mikilvæg og það er
Það er að upprinni margar sjúkdóma er í magaflórunni og magaflórun er fáránlega mikilvæg fyrir heilsuna. Þannig að ég tek, og það er mælt með að taka, þú veist, margar tegundir af gerli. Þú veist, ekki bara vera með eina tegund. Þannig að ég tek líka hennar Clinical GI Probiotic og Probiotic Defense. Og það er líka mælt með að taka meltingar frá öðrum bætefna fyrirtækjum. Þannig að ekki bara binda þau eitt fyrirtæki, en taktu þess margar gerla, margar tegundir og þú getur að svissa ekki allir einu. En mér langaði bara til að segja ykkur frá þessum til að skapa ykkur smá svo við nenni að róla, svo við báða okkur. En bara takk kærlega og við sjáumst.